Ravguangc tuang latkaeng ni samei tu set an example for all the believer in love. Nzianmei khou laizei nuhmei sw. Sei kakhan zau. Ai akaina nunc ta ai rui cham e. Nangniw boarding bam the. Demand swpui kathik, swpui sik hei, aniu puipu rui aniu khang paisa hei tiguang, tiguang, tiguang na aniu. Kaman kung kungmei phone, sing sui tangmei, sing tamruh tangmei, sing ruh bu bumei, smartphone guay aniu silan taw neihlan aniu bam bam the. Aniu kai kai dat pi ganv khou, apui tuang lulung zauc, apu tuang lulung zauc pi ganv khou, apu tuang chappal le thu, katuan kaphay rui kakap nimei tuan tei tap tei pi zaeng khou rui plastic lana kagiat kagiatna, mi tuang plastic kak khou tei kaphay kakaplou la nu tana bam tuang tiki, ai rui khou hei tuni zang nimei tuang guay tei tu lam bam tuang, apui ram ryanra, apu ram ryanra tei Mother's Day, Father's Day na nung sini thaylou ngam makmei, chabuan swna bammei ta thau ruina aniu ta chakhwang swlou nina cho. Kalun thay zat zat makmei pu khang, ama nang syan tii mak nuh mak ge. Kalun thay zat zat makmei pui khang, ama nang khang syan tii mak nuh mak ge ta nampu nei pat lana, apui le apu rui hazara taanna, taanv taanv meic rammei tei swlou tat, meic rammei kai tuang taanv phi tat tw lana, phungc patmei tuang lupa 2000 3000 tei sil lana, ai rui na kuay bammei pui, ai rui kuay bammei pu khang khelai khelai lana, ruai naeng ni, tabui ni titu ngat lana, thangc apui pu tuang panty lulung ta kalun thaylou mak bam bammei chabuan nang kumna, ai kumna, chakhwang swlou nuhmei chabuan e twna, zay champahna sa khang cho twmei sei aniu khatna zauc. Nzianmei khou laizei nuhmei sw. Nzianmei twna samei hei romance na ram mak ge. Nzianmei twna samei khou, apui ta nzianmei twmei kazauh the, apu ta nzianmei twmei kazauh the, achaibungc ta nzianmei twmei kazauh the, akaina ta nzianmei twmei kazauh the, athun amauh ta nzianmei kazauh the, apou anei ta nzianmei kazauh the, kaigeylou ning nzianmei kazauh the, kailuang khat le khat ta nzianmei kazauh the, church tuang khat le khat ta nzianmei kazauh the, leaders nunc rui katuang member ta nzianmei kazauh the, katuang members nunc rui katuang leaders nunc ta nzianmei kazauh the. In love, set an example for all the believers. Lwmmei kaguay khang nzianmei khou laizei nuhmei sw. Sei hei, aniu khou dungcna bammei kaguay aniu khan zauc khang, mi tuang nzianmei khou kiu aniu sei hei laizei nuhmei mei nunc tei swna bam dai. In faith, lwmmei khou laizei nuhmei nunc sw o. Galatia 2 tuang 20, ai mei guayna khang pa palou ni e. Galatians chapter 2 verse 20. Galatia 2 tuang 20 khou Paul rui na heikumna salou e: I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. Timothy, nang latsamei na khou ram mak ge de. Timothy, nang tuang kheiliak khou na ram mak ge de. Timothy, nang tuang nzianmei khou na ram mak ge. Timothy le, nang tuang lwmmei khou, lwmloumei kaguay khang laizei nuhmei sw o. Mi tuang faith hei tabui tuang faith ta sa tuang cho twbi ganv khou, mi tuang faith hei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloupui zaeng khou ringh bam phang kamei tuang faith. Akhatni Jisu khou lwmloupui zaeng khou ringh bam phang tangmei tang, nang tuang rigunmei kaguay, nang tuang ryanramei ganv kathuic khou, nang tuang tinmei ganv kathuic khou, nang tuang pian makmei ganv kathuic khou, Poubauhmei Ravguangc nai e twmei khou tei nganglouna tatmei tuang lwmmei tuang panty khou tei lungc o tw tuang e na. Kum tei zaeng rui Paul rui na, I have been crucified with Christ, and I no longer live. The life I live in the body, taw ringc bammei tuang panty thu, I live by faith in the Son of God. Ringc bammei pu, Ravguangc Nac Mpouh khou lwm ai taw ringc bam tuang di the. Sei khou dungcna bammei ni chabuan nunc ai ranna salou ni. Chabuan mpeyna Poubauhmei Jisu Khrista ta thu lwmlou the. Kummei ki lungc kaimei tuang panty khou, Ravguangc khou lwmlou makmei tuang panty khou lungcna bammei tuang. Katuang panty khou pressure gei thau pi ganv khou, Poubauhmei Ravguangc ta lwmlou mak karana katuang panty laa kamei chabuan mpeyna nai the. Kamei rui ningmei ti laatow mak pi ganv khou, kapui kapu ta chanun swna taanv zizimei tuang taanv taanv ta kamei, tu zizimei tuang tak tu tak zang tu ta kamei, maansei peyna sei hei nai the. Kamei rui kahawmei tuang syandui tei laatow mak pi ganv khou, gari tei laatow mak pi ganv khou, kamei rui kahawmei tuang puat tei laatow mak pi ganv khou, kamei rui machunna bammei tei ariu mak pi ganv khou, Ravguangc nai e, sei ai ningmei guang tang mak ge kummei ki, Ravguangc akhang nai e twmei tei kakhatlou mak a, alungning bak the, ai ningmei kai the, atuang future hei blank di the, ai ringc bam masa di the twna karana riang thaeng luai kamei, karana pu tu luai kamei, karana khou cham kei kamei, karana dui khou zuanglouna thei kamei, sei maansei peyna chabuan nunc peyna nai e. Ravguangc tuang latkaeng rui sa e, nang chabuan khat sw e tw thu, lwmmei tuang panty khou hei example set sw, meic guayna rui zauclou pi ganv khou, Alau khat sw sana, lwmnuhmei alau e twna samei na tira mak nga. Alau khat sw sini kamei hei Ravguangc ta lwm tipmeipu e. Kakai kaikhun kum e, kamei rui ningmei katuang ryanramei achu ariu ding e ki, kamei lwm tip timna lwm ding e twmei ha. Mi example set sw tu. Sei nang ma khou, nangniw ma khou dingna bammei pu ai hei. Ravguangc zauzian paan khou rui sei hei, ai meic rammei kumna lungc gay mak ge ki, Ravguangc rui ata sei hei zay thaulouna bammei ai experience e. Sei hei kabam mpeyna khou tuang church khou pastor swna bam sini, Ravguangc tuang latkaeng dinclou o twna sei kawlou pui zaeng rui ai dinc tana bammei kummei ki, atuang brought up hei nangniw khang suang ai kaina lungc thau e. Class 11 le 12 ai thu school tuang chowkidar swna lungc thau tuang de. Sei aram Gaidimzaeng tuang pastor ta nangniw lwmmei the kaina than. Namdulong khou kaganv khou tei Little Flower twna sa bam khwan e, kanak pui ganv khou Royal Academy English School twna guan pat dat pui ganv khou. Mi tuang school khou tei oja Gun ni stationery laalan bam the kumna oja James ni. Hei nunc ni gang bam khwan e. Mi tuang school khou ai chowkidar sw the, tuang tulou pei lupa phay sarukna de. Apu taanv khan tu tuang hei apu hei gari zauc thay mak khe. Kamei khwang ganv thaymei apu hei mpeyna pangmei de. Kum de pui zaeng khou rui na apu khang taanv phulou tuang e, apu taanv ngam mak khe, kum de tu thow rui taanv nina ai taanv de pa. Kalam thu ai hei school ku thau dat khang sana syan mak pui zaeng atuang pocket money khang the twna ai mi hei gunna taanv thena. Chowkidar swna kai gay the. Teenage de alau si di. Kum sw lana class 11 le 12 hei luai patmei tuang thena. Atuang zilaeng e kummei zilaeng, apui rui nai bammei tuang pheyran pheyru guay si kak the. Katuang pei suairan nu nuh makmei hui dat hui datna, kakung kak pat tana hui dat hui datna bammei ti nu dat nuh mak khe kina siat kak ngal lana, kamei rui ngum phey swna dak dak dakloumei tw rui na atuang mattress sw the. Ai rui khan bammei kaeng khan ni kummei kaeng khan khan bo tu the, medical department rui chakhaeng kai mak khang twna malaria department rui na guang lana zatloumei, hospital khou khan bammei kaeng khan puanmei aniu khang zat guang pi ganv khou in ching ta bam tu. Hei kummei kaeng khan mei khan bam tuang chuna, khakuang kadak khang kummei ni in ching ta bam tu. Mi tei tuang kaeng khan swna bam khwan e. Tera bang khou rui na mathang mathang tera puang tei zut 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 kei lana, piban swlou lana apui rui kabaanc rui hui huiloumei tei atuang piban swna ai pastoral ministry hei khou thau. Mi tuang struggle kaguay hei guang tuang de kummei ki kaganv kaganv khou discourage sw e kalam thu. Class 11, 12 khou ai church chowkidar swna bammei ki class 9, 10 guang pi ganv khou Christmas ganv guang the, vacation nai the, the tuang puan la khang mak pui zaeng khou rui ai hazra taanv e. Hazra taanvmei ta zuakmei pu nunc daeng khou taanv the mi ganv khou tei hazra man hei daily wages hei jugali swna tatmei kaguay khang ha lupa rekdeina pungu tii bam khwan e. Ai rui taanv taanv thau pui ganv khou hapta tei suak kei tiki mistri pu rui sa e, nang taanv taanv thay mak ge, nang alau de, kummei zaeng rui lupa rekdeina pungmei ram khang tii bammei ta, nang lupa rekdei tii ni se. Mi kummei puat rui laa lana ai hei lungcthaumei tuang e. Kumna lungcthaumei ganv khou Ravguangc tuang latkaeng tei ni twna taw sa bammei muktian nam khou tei tingkum ruhna pungu ra bam sa Ravguangc tuang latkaeng kai dinclou lana taw kumna lungc guangmei tuang panty khou atuang lwmmei hei maan mak ge kalam thu ai lungcsi e, ai ryanra e kadak dak tei zakmei mpeyna riu e ki ai rui lwm bammei Ravguangc e, lungc gaymei Ravguangc, pumtan naimei Ravguangc, ata kakhaeng thaulouna nimei Ravguangc de twmei atuang lwmmei tei tu maan mak ge na. Class 10 pass swmei ganv khou MBC tuang school khou gut the. CC school khou try sw the, tabui khou try sw the, admission cha phangmei nai the, nian the twmei nai the. School gaymei nunc khou gut the, kumpui ganv khou e nang tuang, rang kha mark tangmei twna samei nai the, fees se tangmei twna samei nai the. Syan tei support sw ngamlou nimei mpeyna tha. MBC khou pui rui gu zauc tho twna sa the. MBC khou ai entrance exam hei tha the. Tha pat the. Ama entrance pat the twna samei ganv khou pui rui sa e, admission azuh puni na cho. Admission hei zu puni the twna samei ganv khou pui rui sa e, kai thu lungcsi ram thu syan mak khe. Nang kum ni tangkhay khatna thu nai puni, mi tuang tangkhay khat rui guna tii ni the twna guna sa rey zauc. Guna sa rey zauc kum bam cho twna sa. Ai meic zak the kummei ki, ai alau sw lana mi tuang syan tei si lana ai principal room khou gut khang twpui ganv khou tigut mak khe. Khou dungc bammei clerk pu rui tabui tuang cho sa tho, khou sa tho, khou tu sa tho twna sa the. Kummei ai sa the, atuang entrance exam pat the kummei ki, ai admission tuang fees tei taw kading khou phungc guang ngam mak khe. Tangkhay khat tiilou rey lana installment khou ai zaeng a tii guang ni twpui ganv khou clerk pu rui ta phut kachihna phutlou the. Thow ramhmei school khou kumna installment khou admission fees tii bammei kaina ba taw rou khou sw nuhmei twna ata katun pat the. Ai mi tuang college khou, mi tuang college rui tapatmei hei amik dui kaina ai meic zakna tapat e. Kummei ka khou lwmmei tabui cho tei Ravguangc ta ai pat mak ge. Ai nisa khou gut mak ge, ai nungai mak ge ki twna. Ai ngau sinamei tuang kheiliak khou tei gut mak ge, kummei Poubauhmei Ravguangc, nang rui ata zaylou puni tei twmei lwm gaymei ti naina ai ta gut the. NG Money College twna Lamluang khou naimei Kailiangmei college, admission guangmei guay ta lana bammei college khou admission ni sw the. Kumlana mei tuang college khou tei tat kei nuh khang ruina taw sa bammei Royal Academy School khou tei ai tat kei tuang e. Ravguangc tuang latkaeng ruina Timothy, lwmmei khou lay nzaihmei sw. Sei khou dungcna bammei chabuan guay, nangniw tuang lungning bakna bammei chabuan peyna nai nuh. Khou nuina bammei kan nang lungning thangc kap bam tuang, nang kai guang dat pi ganv khou, nang pui nang pu lwn zaucmei rammei lwn zaucmei rammei puipu lwn zaucmei rammei twna ganv lwn zaucna akai khou ni kum bam khwan tuang tei gay ni tuang twna kakhanh patmei ganv peyna nai kan zing de. Ai rui Andhra khou training khang gut pi ganv khou, oja khat ruina, visiting professor khat rui guang the, bu khatna tuang training, tingkum khatna tuang training twna guang pi ganv khou kamei ruina pari ra kei pi ganv khou, oja pu rui thowkai thowkai khou TV naimei nai, thowkai thowkai TV makmei nai twna sa pi ganv khou, baanv zay thau dat ngam mak khe kalam thu, TV hei ai ruai ngam mak ge mi ganv khou, TV la ngammei kai ra mak tuang. Kalam thu bara bam bammei kai. Mi kumhmei kai khou bammei ka thowkai tei TV nai ba baanv zay thau tw pi ganv khou, zay thau dat ngam mak khe, marammei tu zay thau ngam mak the. Arana baanv zay thau mak khou tei dungc bam the. Oja rui thay the, kakai TV mak ge the. Pian makmei padik nai e, kummei ki Poubauhmei Ravguangc, nang khou apanty tiigulou the, ai nang na swna lungc kan de twna, khaeng guangmei tuang zauzian pang tw rui sei hei, mi tuang bam khou sei ai guang ding dana bam tuang. Syanpou rui padik nga kai Namdulong khou lungc ngam mak khe na. Syanpou padik pi zaeng khou rui na, meic rui matang, matang, matang syanpou guang thau pi ganv khou ngam mak khe na apu 6 MR khou tan tana bammeipu hei, pension hei, kaganv tang mak rui voluntary retirement la le syanpou hei khang lou ngam de. Mei kumna ryanrana bam pi ganv khou zaeng kha apui la pu ching ta kan de kummei ki. Arana ta Tiny Tot School khou ai ku thau e tuang schooling alau khou. Admission sw rey thona kai pi ganv khou, kailuang khat tana guang lana abung syan tii tho, syan tii thona nai bam the. Kum pi ganv akhang admission heina naina bam e tw pi ganv hei kiu san tii rap tho twna admission sw mak kakhang ai syan tiilou the ni. Syan tiilou the, lupa ringuna nai the kum pi ganv khou, syan thowmei kai khat guang dat the. Syan tii tho, nang hei kai khang tii kan the twmei thay di ke tw pi ganv ai syan mak khe pou, akhou lupa ringuna nai e tw pi ganv khou, kaphay khat rui kainung thang, kaphay khat rui kazaeng khou kapi tin palana dungcna bammei kanow ti hei lupa ringu nai tu hei kasin la ra khou to twna sa pi ganv khou, ai amikdui kai the. Kanow rui sa the, lupa ringu thu kumna ni tho, laalou tana khe. Paeng pat dat khang mei zaengna bucket pual lana kainung gaanv kak kana bammei kalan nai rin kin khou kainung khou ai kasi e. Kalam thu ai pat dat ngam e. Kummei ka tuang lwmmei thu ai maan e. Ringhpouc Ravguangc rui ta zay la dat puni twna. Sei hei kumna guangna syanpou thou kamei nunc ra, sei hei bung akai khou guangna ana khang rav kalumlou o twna ta kaw puni. Akai khou guangna akhang rav kalumlou o twna kaw puna, mi nunc kai khou ti talan rav kalum nuh khang Ravguangc rui kadaw chamei tiilou tuang. Nang tuang lwmmei ti maan rio, nang taw ningmei ti laa tow mak khe twna chabuan nunc. Ravguangc khou nang lwm tip tiuna bam o, nang tuang ryanra kaguay ta Ravguangc khou tii gu, kamei nang ta thay de, nang ta khalou khang kamei ready swna bam o. Sumna kha nang tuang lwmmei ti kalung mak nga kasa mak nga lou o twmei hei ai salou ni e. Khamhliangmei khou, in purity, thanmei khou, thanmei tuang panty khou aniu ta laizei nuhmei sw khang Ravguangc tuang latkaeng rui katiulou e. Bible bam khatna pa palou ni e, Reymei Thessalonica 4, 3 khatni 5. First Thessalonians chapter 4, verse 3, 5 twmei guayna khang ai pa palou ni e. Reymei Thessalonica 3, 4 tuang 3 khou rui 5. It is God's will that you should be sanctified. Nang thanna lungmei twmei hei Ravguangc tuang ningmei de. That you should avoid sexual immorality. Tha boulamei khou rui nang duak pana lung nina de. That each of you should learn to control his own body in a way that is holy and honorable. Nang pum hei thanmei khatni chakhwang swlou nuhmei pum sw khang, aniu guay hei aniu rana aniu pum ta sinriap ngammei sw nina de, not in a passionate lust like the heathens who do not know God. Ravguangc ta thay makmei nunc kumna, zeipum zanpum tuang kahawmei tuang taanv kaguay taanna bammei nunc ti nang sw nuh mak ge twna Ravguangc tuang latkaeng rui ranna dinclou e. Timothy, nang laizei lwmloumei guay khang laizei nuhmei sw o. Tabui khou, nang lasa khou, tabui khou, nang kheiliak khou, tabui khou, nang tuang zianmei khou, tabui khou, nang tuang lwmmei khou, tabui khou, nang tuang thanmei tuang panty khou laizei nuhmei sw o. Thanmei panty khou lungc ni tu tei kumna lungc nina de twna ganvsw ganvthau nunc, pipuang samngauh lungc pat bammei nunc, na kathumh padeih naina bammei, aniu puipu nunc, ramei ti kailuang khou bam bammei, men department khou bammei members nunc, women khou bam bammei maansei nunc, leaders nunc, zauc gut pi ganv khou, ai ni twna mi mipu kumcna, mipui kumcna chabuan ganv khou thanna lungclou tuang e tu thei thu, gay ni tuang ding e twna zauc pat nuhmei tuang kheiliak khou tei, sei hei aniu chabuan nunc lungc dat khang kage nai. Kalam thu, phuamling khou ranvmei tuang revivals guang dat nimei hei aniu chabuan nunc Ravguangc biak thangc zaengrih guang khou ruina guang dat khang de sei. Aniu meic guayna, mi kumhmei tuang panty khou tei sei aniu lungc khang sw. Ravguangc ruina chabuan nunc aniu ta mpeyna nzian nina, aniu ta sei hei kamei kauna bam e. Kakhan kei dat khang kage nai the. Aniu tuang panty lulung sei ai kumna lungc bam tu cho twmei kakhan kei dat. Aniu rui kakiak, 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 taanv guang kamei, saman guang kamei, Ravguangc ta lwm mak nga lungc guang kamei, nzianmei maekmei tuang kheiliak lulung khou lungclou kamei, phuammei tanamei khou ai rui taanv nimei guay khou tei taanv tow khang karam ma tana bammei panty khou tei rui kalai pat khang Ravguangc rui sei hei aniu ta hei ranvna khaengna bam. Set an examples for all the believers. Sei aniu alau ram mak. Aniu alau e tw bam nuh e ke, aniu alau ram mak, aniu oja sw nuhmei nunc de. Thow khang, aniu puipu nunc khang. Aniu oja sw nuhmei nunc de thow khang, kalak puipu nunc khang. Oja sw nuhmei nunc de thow khang, ganvsw ganvthau nunc khang. Kum tei bi zaeng rui Timothy tei Paul ruina kadi guangmei hei, nang alau e tw nang ta mala mak kan diu. Lay zei nuhmei chabuan nunc tei sw. Mata khat pi kum kailou.